O le a ou amata atu i le mataupu lea i le ua le isi faasalalau lea le e auai le si tinā lea o Vesikota. Ia, mani. Ia, Ulupo'o lea e sau mai o lona suafa o Mafi Mataafa. Okay, okay. Ia, ua faaali lava si ou faanoanoa tele i le mataupu lea ia Vesikota i le tulaga lea o le tuuaiga ogaoga lea e fai e Vesikota agai i le i mo mea foi nei o faamatalaga ia e sau i luga o nusipepa. O lea e faapea mai, sa tatau ona muamua ona sau tala o le Malo i totonu i le savali. I le newspaper lea a le Malo o le Savali. Ae o lea e muamua ona sau le talamua. Ona ia la faia lea lea o se fesili faapea. Ona fai lea lea o le fesili faapea, a o ai le i tua, a o ai foi le Minisita o le vaaia ia le vaega lea. Ae taua ai ia le Palemia. Mai ia la, o le Palemia le i tua o le mea lea. O lona uiga la i se isi faaupuga, ua tuuaia e le vaega lea le Palemia. O ia le le ave faamatalaga i o i e Talomua. Muamua loa sau ia faamatalaga mai le Talomua. Ae le muamua mai le savali. O lau fesili la i ai i le vaega lea. O fea na la maua mai ai ia faamatalaga? A o fea foi le mea na i ai i le taimi na feoai ai ia le aufai newspaper ia? Aua e le mafai e le isi newspaper ona iloa le mea e alu i ai le isi newspaper. Afai ua muamua mai le Talamua, e leai la se mea o le a tuuaia ai fua se isi. O la e fai lava le galuega ia a le Talamua ia. Ia. A foi e alu lava le Talamua latou ia e saili le latou avanoa ia e maua ai latou news. Ioe. Sa tatau foi le savali, o le taimi e tupu ai le mea, sau loa i luga. Ae e ta te le faalogo atu lava, o le observer lava lea e sau ai mea uma ia. A lea ua oo loa i le taimi ua muamua mai ai le Talamua, faatoa feosoi loa le aualii ia autilo agai o i le savali o le pepa a le Malo. Se ese le faanoanoa i ia ituaiga tuuaiga. E le manaia ia ituaiga tuuaiga. Lona lua o mea, o le issue lea i le visa lea na matou i ai. Ia, saunoa ia. Tuai ou faanoanoa foi lava i lau faalogologo atu. Faapea mai le tala a le tuafafine lea o Vesikota. E faapea mai, o ia na toe savali ese, ona e alu atu, ua terminate atoa e le FAST. E leai ni tagata o le HRPP o i ai i o. Le faapolokiki tonu lava lea lea na ou uika tele ai ma ou fai atu i ai. Aua le faapolokikia le mea lea. Ia. E la e malamalama lelei Vesikota i totonu i o i le toatele o le komiti la e i ai i totonu i o le latou vaega lea i le itu lea. E HRPP le toatele la e i ai i o. A o le mea lea na fai i le Fale Samoa, ua alu atu vaai, te i a lea ua nofo ma fai le faaiuga, o tagata uma la i o o tagata o le FAST. A o fea i tagata o le HRPP? O fai atu le FAST e aua le o atu? Leai. Leai se tala a le FAST na fai atu i ai, aua le o atu i o, o le mea la o le mea a le FAST. Leai. E leai lava ni supporters ia a le HRPP. E leai lava, e le o atu lava latou ia. O le a la le mea la ala ai na tuuaia fua le FAST? A la le mea la tuuaia ai fua le Palemia? Lea ua fai mai, ona o le Palemia, o ia o le FAST. O ia foi la lea lea ala ai na o atu tagata o le FAST e lagolago le mea lea. E le o fai mai le Palemia a mea o le FAST lea e ona le pili lea. Lea e taumafai e afaanai. A o tatou iloa o fea le itu e i ai afaanai. E HRPP pe FAST. Leai ma se tala afaanai faapena. O la e alu lava afaanai latou ia e pursue le mea lea mo tagata Samoa ma tagata o le Pasefika. Ia foi la ua lagolagoina, la e lagolagoina e le latou taitai. Fia sefulu tausaga o i ai le latou taitai i le Malo o Samoa na te le faia le mea lea. A lea ua sau loa ia tu mai loa ia le afioga i le Palemia ia Laaulialemalietoa, sau ma afaanai, toe taumafai le mea lea. Lea faatoa feosoi, lea faatoa oso mai nei e a foi, A tasi lea tagata na tetee o Tuilaepa, o le o Sailele. Ai ina ua fai loa le mea lea o le sitiseni mea ia, oso mai loa sau loa au ai i. Tuilaepa, o lau vaai i ai, e le o tatou mo le FAST laga ia i o. Ia. La foi e i ai isi tagata o le SAP. Ou te alu atu loa e savavali mai fafo ia le isi vaega o le SAP. Okay. Ua, ioe, ua uma na le tele o le mea la na mananao i ai. E faalogo i ai. Ae le i oo i le taimi o le avo. E le i oo i le taimi e tulai ai ia anae afa anae. Ia, oi, ua o isi. Ua o isi. Ia, ae i lau matau i ai o, e le o i ai lava ma se mea e tasi o faapea atu ai, na taua ai se FAST. O le i ai i tonu i e lagolagoina mea ia. Leai se mea. O le susuga foi ia E.T. Le susuga ia Tui. O ia sa MC ina le po. Ia, i na o vai atu i. Ia, e le malamalama po o fea e tu ai. Po o le FAST, po o le SAP, po o le HRPP. O le mea pito e sili ona ou faanoanoa tele ai Tuilaepa, ona o le selfish tele o le vaai a le teine lea o Visikota. Le salo ia. A leai, a le o ia le autu i ai le mea lea, e leai. Ona nofo la ia lea ma momoli le mea agai i pati. Ae leaga e le o ia la e faaautu i ai le mea lea. Aua e le i ai se avanoa na tuu i ai e tautala ai i le po lea. A o le po muamua na fai ai o i West Auckland, na tautala ai. Na fai ai la na, that is one of the main speaker i le po lena. Leaga la toe tangi mai luga ma faamatala mai si ona tama. Ae ku atoa le visa le mau talanoa i ai. Faamatala se toeaina, a o le visa le mea lea. A o le visa le talanoa i ai. Toe alu atu foi la i le po lea, na i ai lona mafaufau. Ai e i ai se tulaga e avatu ia. O lea i ai i le konsula. O lana i ai o le konsula. Ia, e se tamai taimi foi ana tuu i ai i le konsula. Ae fai mai loa le faasalalauga a le afioga i le alii Palemia, sau luga o le screen. So, o mea na na faatalitali i ai tagata. Ia ma le main man, o le afioga ia Anai? Tauana ia Afa Anai. E pei o le afioga i le alii Palemia, o Afa Anai, ma le konsula lena fia faafofoga i ai ia le toatele. E le i fia faalogo se isi ia Visekota. Ia, o le a le mea, o le a le mea la tatou faalogo ai fua i se mea e le, ma o se tagata o lea e ala ai ona leo atu isi tagata ona o le ituaiga tagata lea. O toe ou faanoanoa le po lena. Ia, lea foi la ua e paia le mea lea o le fono faufautua. Ia. Na te iloa o ni FAST uma tagata le i totonu o le fono faufautua. Ia, moni, sao lelei. Na te iloa foi o faifeau isi tagata le i totonu o le fono faufautua. Ngā kongu ala, ngā kongu ala. E matuai tele, tele le faanoanoaga o tuuaiga lea. E pei e le se tagata na aoaoina lelei le Tulafono. E le mafai ona e faia ni tuuaiga i ituaiga mea faapea i lalo o le Tulafono, ae te le mautinoaina le mea la e te faia. O fea la le mea e sau ai le ituaiga loia lea? Pe a faapea o le ituaiga tulaga lea e le i ai. Se tamai ioka lava o lau tala e fai, se tamai fai, se tamai upu lava e tatai ese ai le agaga o le mea, su oe e le tagata i le mea lena. Moni, moni, moni lelei. O Tulafono e faapena, e tatau ona faaeteete lelei ia. O ia o le tagata sa i totonu o le Tulafono. O mea na pito e sili ona ou faanoanoa i ai i le la faatalatalanoaga lea ma le ulupo'o lea. Ae sau foi le ulupo'o lea, koe gofa le ulupo'o lea koe tata'i agai i tua le talanoaga. I mea maotua lava. Tala o le tupe, ma nā mea uma. Se vaai ua leva ona pasia le tala o le tupe, a o lenei lava e taloke e nei tagata. Ou te le iloa po o fea le mea, a leai ni mea leaga e talanoa ai tagata nei, e le lelei se latou talanoaga. O la'u na autilo ma la'u na vaai ai, e tatau ona i ai se mea leaga. E leaga ai le Malo pe leaga ai se tasi i totonu i i, o e fai ai se tala. Leai se appreciation o nei tagata. They will never appreciate se mea e fai e le Malo, pe se mea e fai e le, e le, e le, e le afioga i le alii Palemia. E na tali manino mai e le tau fesili ngai e le aualii ia. E le tau fesili ngai. O lona uiga na keva ia ia tamaitai na pō. Nga keva. O ke ala ku hanu. E. Ai nga kulia aku nga. Ai la i i tule e pale atu i ngā mea. E le i ai se tele o se taimi na saofai ai o. A la e vaavaai solo. Pe toatele ni tagata o le HRPP, pe toatele i le a ma le a, ona ia faia lea o le faaiuga. E 40 tagata ia i. O le tala lea nga laina o mai tagata ia o le Palemia. Leaga e FAST le Palemia, o le Palemia la lea ua fai tagata uma nei o mai. Nofo lava ma fai le faaiuga aga te le iloa po o ai uma tagata lea i o. O isi tagata o tagata o le SAP, lea ou te mautinoa leaga ma feiloai lelei ma le isi tagata o le SAP i o. Ae le o atu la tagata nei ni SAP ma ni FAST ma ni HRPP ma ni ai o mea. Leai, o laga o atu e fai le latou tiute, e lagolago lea vaega taua o le Tulafono lea e taumafai ai ia le afioga i le aiga o Tauaana. La foi na manino mai lava le tala a Afa nei. O ke le o sau o au o se a ma se a ma se a. Leai. O ke sau e finau le mea lea. Ina ia tonu ma faasao le mea lea ia Niu Sila atoa. Ia Niu Sila. Ia vai, o le isi mea na na matuai ou faanoanoa tele. O le nofonofo fai mai. O le fono faufautua, e 40 tagata ia i totonu i. O lea la e alaga atu le fono faufautua. A faafefea nei ae te ua atu i ai faifeau fai ai, sau la. Sau i se i tau kalamu. O aga fea na iloa ai e 40 ma matou ia i totonu i. E matua tele le faanoanoa. O tuuaiga nei, Tuilaepa, la e ua i ai le mea lea o le defamation i o Samoa. Aga o Samoa lea e fai tuuaiga ia. Kofu sao lava i o i le avo, i le faamasinoga le mea lea. Leaga e ogaoga tuuaiga ia. O le tuuaia o le taitai o le Malo, o ia lea lea e faaosoosoa mai uma tagata nei o atu e lagolago le mea lea. Ua leai ai se respect i le mea na ala ai ona o atu tagata ia. Ae le ni tamai tagata ia na o atu. E le se youth. O tagata matutua e matutua atu i aga ia. Mai loo matutua ma nai toeaiina, tiga le malulu, tiga le foi le pisi o le auala ma mea, ua tatau ona taoto i tofaga ia nai loo matutua ma nai toeaiina, ae na o atu lava. A lea ua nofo le ia lea tagata ma faatuualalo le mea lea na fai o. Ia le isi mea. Ai ua alu atu vaai atu i le konsula. She never thinks e afu e alu atu le konsula. Ae ua ke i alu atu ala i o le konsula. O le territory o le konsula la i ai. O le fale la e pule ai le konsula.